Leader. The leader did not resist. Gisik ra·awal salko ong·gimin obostako, 2005 bilsini September 30-ko. Maia sel ong·achim, chanchiatjokma. Leader. The leader did not resist. The security forces started firing. Uko Tura aro William Nagaro ong·gimin a·selko. Chanchiatoniko Chakmacha ka·tongo, mikchi jingjang jingjang dake joksolenga mikrono. Ambush bitan chimikko man·rikpilna krengengo, sina nangjok A·chikma. Leader. The leader did not resist. The security forces started firing. Ua somoio sina skanggipa ku·gape agananga saksade, on·chepengjok A·chik jatkode, dakgrikangkubo krenge. Chanchiatoniko Chakmacha ka·tongo, mikchi jingjang jingjang dake joksolenga mikrono. A·doktangchi ga·tangna uamang ka·sabee doskri. An·ching ra·na man·a dukko, bia Ia somoi dingtang dingtang na·songni manderang unbaksa ong·e Bibimaniko bon·pae jumil dakenga. Na uamang baksa bang·ching jedakode ia re·aniko matchote uamang mikkangtangno re·ango. Aro a·kamma dingtang mancha program donga, ia programko chipsotna man·chok. Chubegipa angni be·en aro angni ka·tong chu·sokja. Isolan jringjrotna angni ka·tongni rong·brak aro angni pal ong·a. Maina nibo nang·oni chel·e donggiparang gimagen. Ia an·tangni subject-rang bang·jawa. Batanggimin sal aro somairango ia an·tangni obostako na·simang sakantian ma·sia. Den anga bilsirikgit ia bi·sana giljarangko ra·a aro na·songba ikai ka·roma. Na·simangna iarangko anga mitela aro angni mondolini manderangba pangnan ia gittimona angni mittangona re·baeming sakantini mittangni manderang re·baemingna ia mittango giljarangko ka·na man·aninaba anga uamangni sakantini nokdango re·baeming ia somainiba. Ia somaini bako nang·ni an·chichi an·chingko olachina, dingtangmancha ia somaini olachi, ra·gipa ra·gipa gittakon chingni A·chik man·grikrang, olgiparang, aro chingni dedrangrang, chingni jonggiparang. Iana dakgrikanio bakko man·e, an·tangni janggiko gimataniko chinga da·alo gisik ra·enga. Aro iani salara,